En la tierra del sol naciente, donde el bambú crece alto, hay una historia que se esconde detrás de la niebla y el viento. Desde la época de los samuráis hasta la era de los emperadores, la historia de Japón es una historia de honor y de gloria. Japón, tierra de la tradición, donde la historia y la cultura se unen en una sola pasión, desde el monte Fuji hasta el mar del Japón. La historia de Japón es una historia que nos hace soñar. En la antigüedad, los dioses descendieron para crear el mundo y el emperador Jimmu fue el primero en gobernar la tierra. La era de los samuráis fue una época de guerra y de honor, y la era de los shogunes fue una época de paz y de prosperidad. Japón, tierra de la tradición, donde la historia y la cultura se unen en una sola pasión, desde el monte Fuji hasta el mar del Japón. La historia de Japón es una historia que nos hace soñar. La historia de Japón es una historia de resiliencia, de una nación que se levantó después de la guerra y la destrucción, y hoy en día Japón es un país que se encuentra en el corazón de la tecnología y la innovación, y de la tradición y la cultura. Japón, tierra de la tradición, donde la historia y la cultura se unen en una sola pasión, desde el monte Fuji hasta el mar del Japón. La historia de Japón es una historia que nos hace soñar. La historia antigua es una historia que nos enseña sobre la civilización y la cultura de las antiguas naciones, desde Egipto hasta Grecia y desde Roma hasta China. La historia antigua es una historia que nos hace reflexionar. Japón, tierra de la tradición, donde la historia y la cultura se unen en una sola pasión, desde el monte Fuji hasta el mar del Japón. La historia de Japón es una historia que nos hace soñar. La historia de Japón es una historia que nos inspira a aprender de la tradición y a innovar en el futuro. Y la historia antigua es una historia que nos enseña a respetar la